saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua syĩlilikĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, nĩnaũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na twambĩlĩlya kũya Kangundo Matũngũlũ nĩ kana malĩ ya lato ya amanyĩw'a ma sukulu wa imwana wa Matũngũlũ nĩyavuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kĩĩ kyaumĩla ĩtina wa amanyĩw'a aa kũndw'a nduthĩ masaanĩ ma ũtukũ ĩũlũ wa itumi itanamba ũmanyĩka. Maovisa ma ĩsalũ nĩmavikĩte sukulunĩ ũno kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kĩĩ. County. Na twĩ vaa Matũngũlũ Boys nũndũ nĩtũkwatie report kana imwana sitũ nivĩvisye dormitory ĩyo ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Nĩkũlyo kwa ndaĩa asyai ala twĩ na syana masukulu, tũneene na syana sitũ nũndũ syĩko sya indiscipline nĩsingĩvie mũno. Ona twĩ report kana vaa ve syana inakwatĩwe na vangĩ mbeanĩ na syĩndũ sya mũthemba ũsu ta ti nzeo nũndũ vate discipline syana iyĩsa ũsoma nesa. Asyai tũneene na syana sitũ. Asyai tweew'a kĩndũ kĩtonya ĩmbwa kĩendee, kĩtonya kũete ũthũku masukulunĩ, semba sukulunĩ kwaku ũneene na principal, ũmũelesye, kana ũngũnĩe simũ, ũngũnĩe simũ wakwa, ũngelesye na maũndũ ĩnothi nesa. Nũndũ wa ndeto sya damage ĩla yeekwa vaa ũmũnthĩ Matũngũlũ Boys, ũkw'a no thĩna wa asyai mekũĩva that damage. Asyai maete syana sukulu maeteae alimũ na matiĩaa mwalimũ, na asyai nĩmethĩawa mesĩ kana mwana ũsu nũkũsũvĩwa nĩ mwalimũ, na kĩndũ kyaumĩla kĩna thĩna mwaki too, mwalimũ akũnĩa either police kana andũ ma security simũ, masisye mavika mĩtũkĩ. Twĩna report kana vaa polisi makuie ĩsaa 1 na nusu kana masaa 2 maiswa vika vaa. Na teka mavikie vaa in time, ona mazimamoto, no imbwa damage ĩla yĩvo, yĩmbwa yĩ nini. Kwoou silikalĩ ĩthũkũme collectively, wĩthĩe kĩndũ kya happen, weetwa nĩ mwalimũ, wĩ mũsikalĩ wa polisi, nũũsemba, wĩ zimamoto, nũũsemba, wĩthĩe itwa arrest maũndũ aa. Nũndũ twamwetee syana sitũ, tu expect syana sitũ syĩkale nesa mpaka ĩla tũkasũsĩa. Asante. Kũngĩ nĩ kana President William Ruto yu easya kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa ũsumbĩ mwakanĩ twendete wa 2027 akasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ na yanya ya kula milioni 2 kana 3. Aineena ũmbanonĩ mũnene wa kyama kya UDA, Ruto nĩwakathĩĩa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based, aiweta kana nĩmaminĩte kwĩw'ana na kyama kya ODM maseũvye ngwatanĩo na ĩla ĩkamũtonyethya kũsinda ũsakũani ũsu. As you are aware, we have also, as we talk today, we have a broad-based government arrangement. Si ni kweli? Tulikuwa na matatizo, makelele, fujo, maandamano. Tukasema, in every challenge, there is a silver lining. And there is an opportunity if you look carefully. So in that challenge that we were undergoing, instead of focusing on the challenge, we decided to create an opportunity out of it. Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. Has it worked or has it not? Ule Mbadi si anaeleza maneno ya bottom up kuliko wengine wetu hapa? Ama? He's done a good job, right? And all the other members of ODM who have worked with us in government. And it is said, if it is working, don't fix it. Si ndio? So what we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. Listen to me, guys. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya. Atongoi ma Kenya Kwanza nĩmatũlile mũtĩ ngalĩko ya ũlii kwa kũlikya ũteti maũndũnĩ ma kĩsomo. Minista wa kĩsomo CS Ogamba ayasya kana amanyĩw'a onthe ma grade 10 nĩmaĩlĩte kũthi sukulunĩ o na ethĩwa maina uniform kana ilovia mbĩanu sya ndĩvi. Aithingĩlĩla kĩthito kĩnene kya silikalĩ kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a nĩwakwata kĩsomo kyaĩlu, ndeto ila maneeneie kyathĩnĩ kĩmwe kya ũtũnga mũvea na mũvothi Kegogi Kitutu Chache nĩ kauntinĩ ya Kisii. Watoto wetu lazima wasome zile shule wanaitwa nationally. Na tumesema through the directive of His Excellency the President kwamba watoto wote wale wanatoka grade 9 kwenda grade 10 waingie shule, hata kama hawana uniform, hata kama hawana school fees, sisi tutapanga hiyo maneno. Mwalimu yeyote, mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. By Friday last week, tulikuwa tuko katika 94%. Wale watoto ambao wako nje wako karibu 70,000 only. Nikidistribute hawa watoto kwa zile shule tuko nazo karibu shule 7,000 ambao waliitwa, utapata kila shule inachukua watoto kama watatu ama watoto kama wanne. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1,000, watatu, wanne hawana uniform, kwamba hawezi, hiyo shule haiwezi endelea. Hiyo ni upuzi. Huyo mwalimu aende nyumbani, na hatutakubali, hatutakubali kuendelea kusumbua watoto wetu ili wasisome kwa sababu ya shida ya kutoka nyumbani. Hiyo maneno ya uniforms ambao wanaitisha karibu 37,000, hiyo maneno itakwisha. Kama serikali, tuko na mpango and we are going to resolve that issue of uniforms. We will come with a solution. Ile tulifanya kwa vitabu, tutafanya kwa uniforms. Hatuwezi kubali watoto wetu wabaki nyuma. Now, katika CBC, ndugu zangu, hakuna mtoto anaanguka. Mtoto anapata ile pathway yenye anaweza kusomea. Ndio sababu tumesema watoto wote wafanye 100% transition. Tũisonga na mbee, maũtanu nĩmausũie kĩsevenĩ sokonĩ wa Kĩvingoni Ndalani, vala aĩmi methĩwe maisũnga na kũtana ĩtina wa ũkwata masinĩ ya kũseũvya mauta kuma mĩmeanĩ kĩvathũkany'o ta sunflower, ũndũ ũla ũkwaĩlya ũĩmi wa ngetha yoo. Nĩmavikie sokonĩ ũsu makuĩte ngii sya mũmea ũsu wa sunflower, ila manakethie oyu mĩtũkĩ na ĩtina menũka na mauta ala makwatĩkanie ĩtina wa mbeũ ii kũthiwa. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ũvounĩ, Francis Kĩlango, nĩ kana aĩmi ma mũmea wa sunflower yu no matonye kwĩseũvĩsya mauta mo ene na kũtila ngalama ya mauta. Seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA, Tabitha Mutinda, aikũlya ala matavandĩte mĩmea ĩno mavande nĩ kana matetheke. Ndikwĩu, nĩkwĩ ya mwĩvĩke mazao. Lakini yu vaa nĩwĩsĩ mũkathiaa mauta kĩla mũthenya. Na ũvoo wa ũthi ndukanĩ mũikatha, mũitila. Na ũvoo wa ũya mauta ma ndukanĩ. Natavasya Mheshimiwa Kĩlangũ ndimwĩa, mauta asu, na ti kwanangĩa Kamũlili maseũvasya. Nĩ mathũku mũno nũndũ maingĩ mekĩwa tũtambonĩ twĩ yellow, ũtonaa nthĩnĩ. Nĩ syĩndũ ila makũthĩĩte. Lakini yu aa maitũ ma maveka, aa nĩ pure, nũndũ nĩw'o maĩmaa. Ũkamaete vaa ũkathiĩwa, ũkenũka mauta, ũkenũka lĩu wa ngũkũ, ũkenũka lĩu wa ng'ombe. Tiw'o? Ĩsu nĩyo maashini ya mbee Masakũ. Aĩ maashini ya mbee Masakũ yaetwa Ĩvĩngoni. Yĩngĩ kĩtaakwĩtw'a. Mĩtambĩ ĩu nĩyĩkaa. Aĩ wĩwaona ta kwamba mĩendele. Na isu wĩsa ũsyonowa. Kavokaa na syĩndũ syana. Pamba, soya, na maveka. O na no lĩu wa ngũkũ sitũ, nĩtũmanyie ũu, na nĩtũtonya kũkwata mauta maitũ ma kũya, o na ma kũthoosya. Kwoou afya yitũ yĩthĩwa ĩneetha yĩ nzeango kwondũ wa kũya mauta mate na cholesterol, mauta tumĩtye mĩũndanĩ yaitũ, mauta maitũ. Kwoou na tũikĩ reduce mbesa ila tũũaa mauta nasyo, ũkĩthĩa no sitethye wĩa ũngĩ. Pamba nũtũtethetye kwa ĩvinda yĩla twĩthĩĩtwe tũkĩvanda, nĩtũũĩawa nesa na aui ala matũĩaa ma Thika Cloth Mills, na nĩmatũĩaa nesa kwa silingi 73, na twĩenda nĩ kana keka ĩmongelanga ũthooa, nũndũ nĩw'o mũmea ũla twĩthĩĩtwe tũkĩkwatya ĩla kwooma, na nĩw'o mũmea twonaa ũkĩũmĩĩsya sua, ũkethĩa nĩwatũtethya syana sitũ ikasoma na tũkaũa lĩu. Ala matavandaa pamba na soya mbaitũ, wakati nũũyu, nĩtwaĩlĩte kwĩyumya oyu nĩ kana twambĩĩsye kũvanda. Tafadhali, nũndũ nĩnĩsĩ kũu, nyie nĩeetwe kũu Ũkamba, na nĩnĩsĩ ũndũ kwĩthaa kũilyĩ. Kwoou nĩngũmũthuthya nũndũ woona ona mũsumbĩ onete kĩndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo kĩtonya ũtethya aĩmi maitũ. Tafadhali, tafadhali nĩnamũthuthya nĩ kana tũvande pamba, soya na sunflower. Vau ti kĩndũ kĩseo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũũngamya maũvoo vau, twose ũthũmũo mũnini na tũisyokethya nĩ maũvoo makonete aĩmi ma mavakato. Ndũkathi vaasa. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungu. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũkũmũ. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o. Ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eat Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩna ũthokya wĩtano nĩwaumw'a kwĩ aĩmi ma matunda ma mavakato na aĩmi ala mena wendi wa kũĩma mavakato kũvanda mĩtĩ ĩsu ya mavakato kwa wingĩ nĩ kana kwĩthĩwa makĩkwata mbesa kwa nzĩa ya mĩtũkĩ. Wĩtano ũla waumw'a nĩ ndongoi ya ngwatanĩo ya aĩmi ma mavakato kauntinĩ ya Makueni, Ernest Kioko Ngunga, aneeneie ũu ĩtina wa kũtambũka mĩũndanĩ ya amwe ma aĩmi ma matunda aya ma mavakato, na ala methĩĩtwe makĩmanyĩw'a mwakanĩ mũthelu ĩũlũ wa ũĩmi wa mavakato sokonĩ wa Kĩkĩma, na ala mavikĩĩte kũtethw'a nĩ kĩsomo kĩu. Titus Makau na maũvoo. Ĩtina wa Ngunga kũtambũka mĩũndanĩ ya aĩmi aa, nĩwoneka e na wĩanĩu. Ĩtina wa aĩmi ala makwatie kĩsomo kĩla kyaetetwe mwakanĩ mũthelu nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũketha mavakato nesa na kũkwata soko ũla ũkũmathooea na thooa mũseo, na vala waumya ũthuthyo kwĩ aĩmi kũvanda mĩtĩ ĩĩ, aiweta kana nĩkũmaetea mbesa kwa ĩvinda yĩ mĩtũkĩ. Last year tulikuwa na event ya Makueni Avocado Summit mwezi wa 10. Tulikuwa tumeleta wataalamu wa kufunza mambo ya avocado, venye iko supposed kupandwa, kupaliliwa, madawa yenye iko supposed kutumiwa. Na naweza sema saa hizi naona mazao ya hiyo kazi tulifanya last year mwezi wa 10. At least tumekuja kwa mkulima Kiio na tumeona mazao yake. Tumeona harvest yake ni very clean, avocado zake ziko vizuri, na at least tumepata kampuni. Nataka niwahimize wakulima wa avocado na wenye wanataka kupanda avocado, msishughulike na mambo ya kuambiwa avocado utapanda ichukue muda wa miaka 10, miaka 7, miaka 5. Avocado ni miaka 2 na nusu ukipanda, na after miaka 2 na nusu, mazao utapata. Aĩmi ala makwatie kĩsomo ĩũlũ wa ũĩmi wa mavakato namo mena ũtanu ĩtina wa kũketha nesa na vala mavikĩĩie kũkwata soko. Hiyo conference ilitusaidia sana kama wakulima. Tulihudhuria, tukafunzwa jinsi ya madawa, kuweka matunda dawa, mbolea, nini, tukapata mafunzo ya maana sana. Kwa hivi sasa tumepata mafanikio mazuri. Matunda imekuwa safi safi, na Tunatarajia bei itaimarika kwa sababu ya mafunzo ambayo tulipata. Matunda moja tulikuwa tunauza kwa shilingi 10, saa hii bei yake inaelekea 28 hadi 30. Kwa hivyo niko na miti kama 450 kuelekea 500 hivi. Na natarajia mtunda mmoja mwaka huu itaweza kuwa inaweza toa zaidi ya matunda 700, kwa sababu najua mambo ya madawa sasa. Leo nimechuna kama tani 4 na bado matunda iko kwa shamba. Hii ni ile nilikuwa Mbeleni hatukuwa tuna mazao enough, hatukuwa tunapata mazao ya kutosha, but saa hii tunaona tumevuna, tumepata 2500 kgs kwa hii season na tunashukuru. Kitambo walikuwa wanachukua na around 60. Yeah, na saa hii tunaona imepanda, imefika 110. Hii mazao ya avocado huwezi compare na mimea ingine kama mahindi, manake kama crate moja inaweza, kama tuseme crate kama 10 unaweza nunua hata gunia mzima ya mahindi. So, mumea ya avocado iko na faida kubwa sana. Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kĩkĩva Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.